Парламент мәжілісінің депутаты Нұржан Әлтаев Шымкент қаласының жастармен кездесті. Өскелең ұрпаққа мәжілісменнің өмір жолы еліміздің даму бағытындағы атқарған жұмыстар баяндалды. Ол жалпы Шымкент қаласында кәсіпкерлік саласының өркендеуіне еселі үлес қосқан. Сондай-ақ жастайынан еңбек етіп, қоғамдық жұмыстарға белсене атсалысқан азамат. Нұржан Әлтаев жастар орталығында болған кездесуде жастарды ел үшін қызмет жасауға шақырды.